Alaikum. O dan kuɲi, o do majmu anda masu kuɲi damba to, hadan Allah gana khair ɲa do silamen sunan. Yo, nanti, an gana daga nafila, a gara ɲani, an ta gana daga nafila. Bo, remme yana ma ga sugini, remme ke, a hatajini sugiye ŋa, salle ke noxon ko, fo nan ta wana sugundi. O yalla an ga da xosin taxuntan sallini, Allah taxuntan sallini ke buru. Xa siginton barajen taxande yanandande. Ba nafila ɲani, Allah wa taxuntan sallini, xa siginton barajen taxande yananda. Bo yalla gana ɲa moye gante lo, an gana daga jama ke lemine ke ga soxlandiniya. Allah wa sallina ndingara. Or ko falle nanti nafila, an nan salla ndingara, aya na gan fosuga, nan kota nan daga miside. Xa yalla gana ɲa kura siganga siri, an gana salla ndingara, an gala wa rakando ku sallini. An gala wa sallini siri, rakando ku bu sallini. Yalla gana ɲa kura sintanga, an bana gana salli su, a lampunowa. Kota ganta sallini, mi kota ganta fogo bu sallini. Daga miside, an fosu. Yo, kenga waca, lemine ki kan suglana. Yo, an gala taxunta salli, an na taxunta salli, fere gante kenya ga fe, an na taxunta salli buru. Allah taxunta salli. Voilà. Kulo lemine kina maxa an sugla quoi. Aywa, o dan kuɲi. Filande anti serebe, igo, a yaxare anda fo kine saxe anta geme saxe. Saxe haqqun ni duraɲa, yaxare haqqun ni duraɲa. Ma ke ɲa, saxe haqqun do yaxaro haqqo fofo ntina xa. Saxe lanta gemme, Allah gadi a ton xaddu haqqu be sigindi yaxare ndanga. Igo yaxare nga maxa, a ɲan sikit, a ɲani fet fatana, a ɲani gandine, ila akhiri. A ɲani kuɲana da. Amma gana barandanga anga kubeni kundeberna da. Yaxare ke xa fere naɲa, ali ke naɲa kamma. Amma gana baranga kundeberna, Allah andi sigindan kammo. Allah andi sigindan kamma. Amma mi sigindan kamma de, Allah andi sigindan kamma. Allah gada haqqu be sigindan kamma. Ndi kunŋale ti may de. Allah damma ka, Allah damma an ka fayindi sirin siri. Amma ado Allah. Aywa. Voilà. Allah haqqu seren tu kunŋale ti sere su. Allah gada haqqu be sigindi seren kamma nan tan ni deberi. Maxa ku ŋartu sere su de. Sere su maxa warte. O na ɲille dey. Sere be, haqqu be i gan kamma. Allah ya gadi siginda kam. Dina ɲandu ko haqqu siginda kam. Nan tan da kun deberi. Ansara na ngana ti i bertina ndo kun ngani deberi ganti gemey. An ken na haqqu deber de. Haqqu ku deber de. Seren sara na batati ku. Seren sara na batti kay de. Voilà, Allah haqqu, antu ku ŋalti sere su. Ken ŋa ɲa kome su. Ken ŋa ɲa kome su. Seren ta Allah haqqu ŋalti sere. Voilà, ken ŋa ɲa sara na ɲa fotana asu, asumba. Maxa Allah haqqu ŋartan sara, an sara na. Yaxare ke haqqu ku be na Allah gadi jogo, sere gadi jogo an kamma. Aywa, i siginde yaxare nda. Hara ganti gemiya. I deberi, ant fofo torno. Aywa, inshallah. Wada haqqu ɲi, wada majmu anda masu ku ila hambatte. Alaikum. Aywa, wala an kuɲi. Wada kapalo masu ku ila hambatte. Wada hadanga laga na khair ɲi to silamin Sudan. Aywa, marhaban bik. Ay, fankan jama ngana sere be kiti sallen noxo. An nan sallu ku, an walla, an na rek sal jirege xali. An na rek continue salle. An na rek sal jirege, an na rek salli. Yalla gana ɲanga do almami ɲa batte. An ga har sallen noxo ɲa. Masal har rakan fana salli, haga rakan filande, ken dan kita. An ken sallu mbono, an bakka, an na rek sal jirege. Voilà. An ta tamaminde, an tar sal jirege, na toxo jingono. An tar sal jirege, an na ri, an na continue di batte. I gana firto ku beni, an ni tuga. An ni deberi. Aywa, marhaban. Alaikum. Aywa, dan kuɲi. Wada majmu anda masu kuɲi damba to tandan Allah ganna khair ɲa do silamin Sudan. Yo, korte ŋa, fofana ŋon sefet korte ke fina kamma. Korte kafira ko ɲani. Silami ga kortindini, an gana ɲa kortindani, silami gana kortindani, an ɲa kafiri. Silama ke toxo ŋa ta kafiri ɲana. Axa kafira ko xa sere benda kara kamma. Ken gol bureya. An ta kembono. Yo. Filande agar kebe korti. Agar kebe korti. Wacca, ala ɲana xando jare en xibare ɲa. A jare en xibare. Yo sasa, suna gumu ngo bungudu, noqunu kusu. Noqu na loxo a cangante suna gume, angante suna gumu ɲinno jarandano. I ga jarande ni suna jarande. Capital no kukun suwawiya. Hari debo kuno xoni ŋi sasa, debo ŋu debo soro ŋi ga suna jaranden. Yo, xan jofandin kuɲa. Xan jofandin kuɲa, ina a fay, ina fa suna jaranden kara. Malla sa Allah wi gomudin sahaba. Malla sa Allah wi gomudin sahaba. Watte ke ga bakay. Wa Allah ɲagana, Allah ganna begay. Allah ganna saha kinay. Allah ganna khair kino da suko manto. Aywa. Nda ko indi majmu anda ma su ko inda batte. Assalamu alaikum. A xo dan ko ni. Wal majmu anda ma su ko inda batte tanda ngalla kana khair nya do silam ni Sudan. Ay ke ma, nke lunti ke, mudo mu ke muko. Yalla har ngido ma muko nke lunti, nke lunti. Nanti Iblis de tirndi, nun tirndi, malikanun kora jabini, ke mene de jabi. Ay nke lunti. Min ma fama ko ma fumbe. Aywa, marhaban bik. Assalamu alaikum. Aywa, dan ko ɲol majmu anda man su ko inda batte tanda ngalla ganna khair nya do silam ni Sudan, marhaban bik. Anti sere gara mungu anga soren, masalan, an koto fora latte. Yo, tactique falle nanga kili da batte. Yo, kenga fonte hadisa hante ngoy hadisi ke muttafaqan alayh, nanti be gana munga ngi ge walla ngamini, annan su munti mande. Bawon Allah anda, an ɲi ganda gara minin. Yo, hadis tana way khadi, hakim no ngati, i be gana futri. I be gana futri suma kaso yen, munge ɲa gana, fala qada alayhi wala kafara. A tugade nte kafara nte, wa huwa sahih. Hadisi ke xa sahante kana. Wa hasanahu sahih al jami'. Albani ɲa hadis hasan ɲa, sahih al jami' ke no. Wala awren ma, fo fontanga, fo fontanga. Anna imsak nde bere maga continue igenta. An su musa hanto ya, kota tuga den tang. Malikan ko maga yan, malikan ko ɲani, malik madhhab ɲanti na tuga. Ma da mo hadis hante ngit ke sebo. Aywa. Assalamu alaikum. Wada hakku ɲol majmu anda ma su ko inda batte. Wada hadanga lagana khair ɲa do silam, o do silam ni Sudan. Marhaban bik. Ay non, Allah duwan tam hata nan nan kitungut kammu. Am hata nan nan kitungut kammu. Am kiye kitu ti amanga tufa tufa do. Allah duwan ta, Allah duwan, almam ke tawo bere an kala duwana. Allah duwana. Yo, almam mi tawo mi kitungut kammu, an kama kitungut kammu. Allah duwan ta. Voilà. Ewa, wada hakku ɲol majmu anda ma su ko inda habatu, hadanga lagana khair ɲa do silam. Assalamu alaikum. Ewa, wada hakku ɲi, wada kapalo ma su ko ɲi. Da habatte, wata xadanga lagana khair ɲa do silam ni Sudan. Majmu anda ma nga su ko ɲi. Ando sere be nke ta ke spanu gol ɲan nok bane. Fo gana fo yi indari ino sutirni, ino atirni. A gana fo ina nga tunanta fo ina kona da nata, aha, an gana fo yi gana tirni de, nkel kona. O su nkente me kanti ken. An na tongon kona da gilli a ton kaddu tirni de ngamere. An na ta gana fo foyi. I gana mate, i gana re, i gana o tirni su, o nan kona. A hante. Ke anta, i gana ranno kono. I gana ranno kono, inta xasu mexendi, ban fo gana fo yo ko ani yere, o, i fanda fo inda ino so argan. Makke ɲa fi, o so mexente. O gartu nanti be ga fo ino, na kona da, nan tamma fo, a gana fo yanda ron kono, inda ron kono dang, a gana, ay mu d'accord ke, a gana fo ke kama. A gana kun kono. Alaikum. Ay, wadan koɲi. Wad majmu anda ma so koɲi dambata. Wata nanga lagana khair ɲa do silam ni Sudan. Fo fanante salji komo yogoni, inwa tanga, yalla gana ɲa mexente ngani siri. Ala ɲani ke ɲani siki ga kitun fillo rane ke falle, an kitu bane ke an wankinta. An kitu bane ke an wankinta. Xala ɲani yelle mexe, ko mexe melinte ngaya. Owa, mexe melinte ngaya, yelle ke nga ɲani sobobo ga kitun fil surone kuda na katla bene. Ala ɲani kundu ɲa. Ke falle kitu bane an wankinta. An gar wankinta kitu bane, tan kitu bane ɲoke basin tunte. Ke ngo sene, ke nga ngasana. Yo, filande anti imansiye. Remme ɲa, fa be ɲane toxollo, remme ta hante. Bon, kare ga ku deben, kune ladani ɲata. Kune ladani ɲata. Iku, an ken sarano ko ina melei, na xiro kato kundo, kundo, kundo. Yaxaren xa soron xa xadi, kunsu, kusu ladani, kusu ladani. Ladani ɲan kuyta. Remme, fa be ɲan toxorone. An na toxore, fa be na toxore. A hante. Ke anta. Asala no kudu begay. Nke mi jate ndi begay. Nke ɲimani lemu su toxora. Lemu mu ma su ɲimani toxoroni su. To. Ɲimani lemu toxoloni. Ɲimani toxoloni lemu. Wadan kuɲol majmu anda ma su kuɲi da habat. Marhaban bik. Alaikum. Wada haku ɲa majmu anda ma su kuɲi da habat, wata danga laga na khair ɲa do silam ni Sudan. Comme yaxaru ku ga noxo nuku batono ba. Yo, an ŋa to tuwano yogo no di ganna kerde. Xa, alhamdulillah, tuwano ndunga kamma. I gar qiyas ndeberi toronga. Aw kefiniya, Cheikh Uthaymin. A fatawa nga ke masala kamma. Yo, tuwano fogo bu dunge ta, tuwano fogo bu dunge. Nanta fonte quoi, na toxo. A ga mu deberi mana tana kama ga feti zina ɲa ga fe. Na du yamba tey ga fe. Ama debe fotana kam ken ga fe. Ba basinte quoi. Aywa, marhaban bik. Ken kunga noxo mbote nga fonte. Alaikum. Aywa, wada hakku ɲol majmu anda ma su kuy da bato hadanga laga na khair ɲo do silamin Sudan. Marhaban bik. Yo, nafila. Anna nafilan salli an kan yalli foga wala foga ante fonte koy. Na nafilan salli ka fonte. Yo, o do ma ko na ga kan so da hadisen ko. An na farlan salli misire, a na bara jangan fun. Na xuta, an na sallanka. Nafilan xa, an na sallanka, a na bara jangan fun, an na salli misire. Wala, o ke ko, o do ke hadise di tini. Wala, fontey, tuwano ɲogondu kota, iti komu, deben su maxa misiren xa wara misire, sere ga nta sallini misire, nafilan misire lew, misiren ga worene, do kani batte, kani nafila. Komo maxa misiren ŋari lew lew, ito maxa a wara lew lew. Xa soro ga sallini misire, soro na salli kani, i be ga sallini ka salli ke. Wala. Fontey, ta digamen fo depe ŋani kebe, an na nafilan deberan ka fontey. Fontey. Aywa, marhaban bik. Wadan kuɲi, wor kapalo musu kuɲi da batte. Ya wadan kuɲi, wad majmu anda masu kuɲi da bato tan nan Allah ganna khair ɲa do salami ni sudan. Marhaban bik. Almami ŋana ɲi Qur'anen xaraŋana. An Qur'ane ke a terenga, nan kilo don do Qur'ane ke a batten quoi. An na Qur'ane ke a terenga. I gana ɲi Qur'anen xaraŋana. Amma fotana ko di terenke ya. An terenke ya. An terenke ne ya quoi. An nan kilo dona, almami ki ka kebe kona. Wala, an kilu na mungu do fotana su. An ga pasen do ken batte, an ga kilu dono, a ga xaraŋe kebe de berni. An ga ran kini su kanda batte. Kenga ana simme ko ani bakka ŋa quoi. Ana mungunden do simme ŋa. Aywa, marhaban bik. Yo, xante, ante tenanga subhanallah indo fotana ye, anto kun konde. An almam ke a teren kanta. Assalamu alaikum. Aywa, wadan ko ɲor macumu anda mansu ko inda bato ta dan Allah gan khair ɲa do salamin sudan. Yo, lemine kebe ga an xawa. Lemine ŋana fo de wera ganta xawa. An na xilliya, an na sefada. An na jilgi, an na sefada. Marande an jungani kiya, an na tongono. An na tongono. Wala. Ken tongonde keta, yelli lemine be gana haqilante. A gana fo de wera nga jilgini, a gana fo de wera nga jilgini. An ga tongono. A gana ɲa haqilante, ke ŋo seno. A ga ma hataji haran nakatu. Xa yella gana ɲa lemine benda xemperan dangi. Allah wa jikkunde njanu lone. Xa ken fet katunu moxo kebe go maxa de na katu mangar feten boxo. An na lebo a katu idan xare, a katu tongon xare, ke a gana kebe ɲan kitte. Ken fet jikkunde katunde de. Sharia ɲimiri jikkunde katunde lituwo. Fare nti jikkunde katunde, fare sala sala, fare hadise ŋo nanta na maxa danga janu 10. Hadisen ke ŋa nanta na maxa danga janu 10. Kun janu xa fet nanta na katu mangar feten boxo, la, la, la. Ke fet jikkunde, ken na sere lemine sondo me ɲa kawande. Ma ke ɲa fe. Lemine be nga angar marti sefe. Ayan fo sangar lemine be marti katunde. Lemine be angar marti katunde, am merewo. Katunde burbure ka am merewo. Am mere de. Ada ɲa, an funga sembe ada ɲa gon to ganda. Ma ke ɲa fe. Xa am mere de. Xa kebe angar adi i haqilu ngarme. A kilu ngana ri ken kamma. Ken su, ke ɲa mere, ke ɲana mere sobe, mere be. A ton kaddu, a ga fo soro lemine ŋa. A ga fo soro lemine ŋa. Bana ga erreur kebe do nan na jeli ga na famunde, a erreur ke famunde, ay munat nanti erreur ɲan ke. Ke ɲan fo su lemine ŋa na ɲi tini nti, a katu idan xare a katu kundu. Ken ti lemine mar nda lemine ɲa sondo men kawande. Ana had maxa ɲa, ken ni lemine ɲa sondo men kawande. Xadi sunna fati ke ŋa na seren katu, katu, igi katu, katu fo kala sere karni. Bana kala o xayna dang noqu, ana dag fenta ala noqu gana kari. A ga fofo gala o seren karni, seren te ke ɲan jikkundu fo. An leminen kattati jane ya, jane be, a ga fete mamandinta. Na katu idan xare, idan xare feren karni, a korni sere ɲa karni. Suwan xare, suwan xare seren karni, a korni feren karni, a korni sere ɲa karni. Igi kattatu ku be ni, tongun xaro do fotanani. Bon, katundu ku feti jikkunde, jikkunde katundu feti ku. Jikkunde katundu feti ku de. Ku an ga na mula na seren jikkunde katundu fo ni feti ku. Voilà. Ku feti jikkunde katundu. Kun sere ɲa sondo men kawande. Kundu ɲani. Bon, lemine nga fata ku xoto folmanne. A tongo a quoi. A gana erreur su tebera na xera na jiligi, a erreur kan na tuinde, a na sefada. A filla sikko, a wo ɲingana ragan yago, an ga xilla, an ga jiligi ta koldu. Lemine ngana fata ga non famuta, a hante, a hante, a hante. An tax kiɲan katunde. A gar fo ɲa ta nga jilgita, an famuna. Lemine ngana fata ga di, a ga jikuti ke kal hala. A moxo sorona, a moxo sorona har fo nefe. Voilà. Xa lemine ngana tini nti, a wuta a fiti tege falle, a ketu do tege. Iw kesu deberna wutu an kitu fili, a wutu kama xa timoɲe. Fini be ga soron karni, i tini soron jikkundi ntu kuɲa. Serkere fini yande ga tini soron jikkundi ntu. Ke feti jikkunde, ke feti jikkunde. Ke feti jikkunde de. Fu be ga seren karne, an kan jikun inta kenya. La, jikun fo fete ke. Voilà, Allah ganno famundi, Allah ganno famundi. Alaikum. Awa dan ko majmu'a dan masu kuyi dan bato tan dan Allah ganna khairi ɲa, o do silamin su dan. Yo, misande, a ton kaddu. An gana fota, an gana fota na ko jikku gofe, ken gar jo kenya. An gana jikku kay mo ko an mene. An gar ko misande, an gana ku a jikku kay mo ko an me, kenya misande. Voilà. Ke misande ɲimmi mene kenya, farende ke a ko sahabenda. Ban sahabendo ko iti, o gana ɲi, a gana ɲoka kebe ka gaya ka. At ke ɲiman misande mene. Ma kenya, ke ɲimmi man misande ke mene. Voilà. An inkar ɲana, an gana sere ngora ga fode bana ganta xawa. Anu nuxudun kulla kuno. A fulani, mbanda mbana, jama fede. An banda bana, na nuxudun kulla fulani, an ke jikku kama maɲa maɲa. Ke mana fat nanti, an nan daga ko jama nga soro nga ta ono, a ya ko, na hayba, na finin ko. Ke maɲa, ke maɲa. Voilà. An gana worta ga fo kamata, inkar ɲangay, a ba, an banda bana, na nuxudun kulla ko. An na nuxudun kulla ko fike kam. Voilà. Falmaxan sefe ni, an haragana ɲanga ke, a ton kadu, misande ni, an men itina da falmaxan sefe. Aw ɲana a joju a falle. A joju, a na sere hayba a joju, walla na sere hayba a falle, i sumaɲa, farentu ku sumaɲa, a ti sumaɲa. Xa a gana ɲa, andi wori a ga golle kama, an bane, andi xiri, andi inkar ɲangay. Awre ma andi golle ke na kira maxa, andi nuxudun kulla tu golle ke, a gan xa wallu moxo be. Voilà, ken ke basinte. Ken nuxudun kulla, ken ke basinte. Xa, an gana wori sere ngar hara a ga jikku, an ta xona na hayba soro ɲaxo ɲa. Walla falle na a fi burun ko soro ɲaxo. Yo, ke maɲa, ke maɲa. Hara gana ɲa jikku ɲagane. Hara gana jikku ɲagane. Ken fet nuxudun kulla. Aywa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wad hakuni. Wad majmu'a nda ma suku inda bato ta dan Allah ganna khair ɲi do silamin su dan. Marhaban bik. Anti ke su fana sere be rakandu salfana matalan, salfana rakandu naxtiyani, an ken ɲa kargo. Ma salamu falle ande tunante an ɲa kargo. Wa janna ba'da salam ɲa deberno. No ngana ba'da salam ɲa deberno. Awren ma an fatan salamu alaikum asalan. An ɲelen sujidi ne xadi. An ka berni an na sujidi. Sujidi wu filli, an na taxa na te yanko. A falla na salamu alaikum. Ke ɲa ba'da salam. Yo, an gadi kebe ko i be gana salamu alaikum rakandu filli. A xa moxo bane ke an xadi. An gana salamu alaikum rakandu filli. Eywa, an gilliya. An na kabiri an na rakandu filli ka fey. An gana rakandu filli ka fey. Xadi an ba'da salam ɲa deberni. Bano an ji, a ton kaddu, andi, an jidindi sallen xadi. Har bisa ga jidinde ɲan. An salamu alaikum noqu, salamu alaikum noqu fe. Voilà. Voilà, kundu anta. Ku filli su ba'da salam ɲa deberni su. Ku filli su ba'da salam ɲa deberni su. Aywa, assalamu alaikum. Awa dan kuɲi. Wal majmu'a nda ma su kuɲi da habato ta dan Allah ganna khair ɲa do salamin su dan. Yo, salati ken da xiri, Allah wa fajiri ke sallen, salleni, an na dugundo fonne, ko fara ŋa ɲa deber moxo be. Après, an na soxuban salli quoi. An na baralama neri naxa, sunna ni kenya. Fara ŋa deber moxo be ta. Voilà. Aywa, marhaban bikum. Assalamu alaikum. Awa dan kuɲi majmu'a nda ma su kuɲi habate. Fata dan Allah ganna khair ɲa do salamin su dan. Yo, wulla ha, kiye ngana fata seg folmaneta. Kiye nga seg folmaneta. Kiye mbuga dumbu dumbe nga bega seg folmaneta. Wulla ha nga xatin ni kenya ke ta wolo. Kiye nga la tono. Ban kiye ngana kenya kammu na gane, kembere salle, makruh ɲa. Kum fa, ken ka bante yan ko na salli ken xati. Yo, wala. Wulla an sal hakatin ke bete ɲa, kiye nga fata seg folmaneta. Subo. Yo, so ala duran xer xeren tentey. Nanti wulla han sallinti ku soro ayi, an sallinti fofo su. Yo, rakandu ko kan xadi, rakandu filli angala wi a dumandini. Ni ya salli, angala nokto a dumandini, ni salli. Walla angala haqe be, angala haqe be ta, maka ti 12. Hadisun kusu kamma. Hadisun kamma, hadis bane ko wono. Nanti fare sallallahu alaihi wasallam. Kota ya ko. Ati faran ka kuma yana ko nanti faran gro kompenga. Adi rakandu segi salli. Duha nga adi salli rakandu segi. Hadise ngo ya sahante nga gir ke ko. Yo, xa, kenga a ton xa dangana kata har ke ngure sallini. Muhimu, kebe sire nganta, angala kebe dumandini. Anga sumana ti ngana ken jopula dumandini, kenya sireni. Wala, harangam kat kenyan ko. Hadise go mo kadina ako. 12. An ŋa tu kun xoto ɲa ni. Sere lanti ke ŋutanga dumandini. Ke hadise, Albani de lampundi me. Yo, ya marhaban, wala hakun. Awa, o dan kuɲi, wal majmu'a da man kuɲi da habate. Ta danga Alla ga na xeeri ɲa do silaminu su danŋa. Ay, an ga na ɲa almami ŋa, salamu alaikum ke. An kabirne, an na ro di batte. An ga na almami ɲi sallini. Miside yan di ɲi jama ŋa sallini. Almami na to ga salamu kan xa kabirne, an na ro di batte. Aywa, marhaban be ko dan kuɲi, wal kapalo musu kuɲi dan batte.